ses tagoin antau la solena pasca festo, ciam la signoro eniris Jerusalemon, iris renconte al li infanoi, cae portante palmobrancioin ili laute acclamadis, Hosana en la alto, gloro al vi, ciu venas plena de bonezzo cae compato. Levu pordegoi viain frontonoin, altigiu pordoi antiquai, char estas enironta la glorplena regio. Ciu estas tiu glorplena signoro? La signoro de la legiaroi, la glorplena regio. Hosana en la alto, gloro al vi, ciu venas plena de bonezzo cae compato. En la nomo de la Patro, cae de la Filo, cae de la Sancta Spirito. Amen. Estu laudata Jesuo Christo, eterne. La Signoro estu en mia coro, cae sur miai lipoi, porque mi inde cae giuste annonsu lian vorton. Legajo el la libro de la profeto Jesaja. Dio la Signoro donis al mi profetan langon, porque mi sciu vigligi per vorto la deprimiton. Ciu matene Dio vecas mian orelon, porque mi auscultu kiel lia profeto. Dio la Signoro malfermis mian orelon, kai mi ne contraustaris, mi ne turnis min malantauen. Mian dorson mi submetis alla scurgiantoi, cae miain vangoin alla harsirantoi. Mian visagion mi ne covris contrau insultoi cae craciado. Sed Dio, la Signoro, helpas min. Pro tio mi havas esperon. Tiel mi eltenis ciuin insultoin kiel ŝtona visagio, char mi scias, ke mia espero ne estas iluzio. Jen la parolo de Dio. Al Dio estu danko. Mia Dio, kial vi forlasis min? Mia Dio, kial vi forlasis min? Ciui qui min vidas insultas min, malfermas la buŝon, balancas la capon dirante, li apogis sin alla signoro, tiu helpu lin, tiu savu lin, se li amas lin. Mia Dio, kial vi forlasis min? Circavas min hundoi, bando da crimuloi obsedas min. Ili vundis miain manoin kai piedoin. Mi povas nombri ciuin miain ostoin. Mia Dio, kial vi forlasis min? Ili dividas inter si miain vestoin, pri mia tunico ili lotas. Sed vi, Signoro, estu apud mi, mia forto rapidu helpi min. Mia Dio, kial vi forlasis min? Mi annonsas vian nomon al miai fratoi, mese de popola conveno mi vin gloros. Laudu la Signoron vi, ciui amas lin, honoru lin laidaro de Jacob, obeu al li la Israela popolo.
Mia Dio, mia Dio, kial vi forlasis min? Legajo el la lettero de la apostolo Paulo alla Filipianoi. Gefratoi, quancam Cristo havis dian naturon, li ne volis profiti el sia dieco, sed li malplenigis sin gis sclavigio, farigiante homo kiel ni. Kai kiel homo li estis de ciui agnoscata. Li sin humiligis, kai farigis obeema gis la morto sur cruzo. Pro tio Dio levis lin, kai donis al lia nomo la plei altan gloron, porque honore al lia nomo ciu genuigiu, en la cielo, sur la tero, cae sub la tero, cae ciu lango confessu, che Jesuo Cristo estas la Signoro alla gloro de Dio la Patro. Jen la parolo de Dio, al Dio estu danco. Savo cae gloro cae potenzo, cela Signoro Jesuo Cristo. Savo cae gloro cae potenzo, cela Signoro Jesuo Cristo. Cristo farigis por ni obema gis morto sur cruzo. Pro tio Dio levis lin super cio, cae donis al li la plei altan gloron. Savo cae gloro cae potenzo, cela Signoro Jesuo Cristo. Savo cae gloro cae potenzo, cela Signoro Jesuo Cristo. La passiono de nia Signoro Jesuo Cristo, lau Sancta Mateo. Al proximigis la Pasco cae la festo de la senfermenta pano. La cef pastroi cae la leg doctoroi sercis cia maniere ili povus inside capti cae mortigi Jesuon. Ili attentigis, ne dum la festo, porce ne ocasu tumulto de la popolo. Jesuo estis en Betania, en la domo de Simon, tiu kiu antaŭe estis leprulo. Dum oni sidis ĉe manĝotablo, venis virino kun alabastra vazo da pura narda ŝmiraĵo, tre multekosta. Ŝi rompis la vazeton kaj verŝis la parfumon sur la kapon de Jesuo. Sed kelkaj el la ĉeestantoj indignis inter si murmurante: Kial ĉi tiu malŝparo de valora parfuma ŝmiraĵo? Oni povus pli ĝuste vendi ĝin por pli ol 300 denaroj kaj doni ilin al la malriĉuloj. Kaj ili koleris kontraŭ ŝi. Sed Jesuo diris: Lasu ŝin pace, kial vi ĝenas ŝin? Ŝi faris bonan faron al mi. Ĉar vi ĉiam havas malriĉulojn kun vi, kaj kiam ajn vi volas, vi povas bonfari al ili, sed min vi ne ĉiam havos. Ŝi faris kion ŝi povis, tiel ŝi anticipis la ŝmiradon de mia korpo por la entombigo. Mi certigas vin, kie ajn estos predikata la mesaĝo de ĉi tiu evangelio, oni memoros pri ŝi kaj pri tio kion ŝi faris. Poste Judas Iscariota, unu el la dektu, iris al la ĉefpastroj por helpi ilin en la aresto de Jesuo. Ili tre ĝojis pro tiu propono kaj promesis doni al li monon. De tiam Judas serĉis la plej oportunan manieron por perfidi lin. En la unua tago de la festoj, kiam la judoj buĉas la ŝafidon, la discipluoi diris al Jesuo:
kie vi volas ke ni pretigu por vi la paskon. Li sendis du el siaj disĉiploj, dirante al ili: iru en la urbon, tie vi renkontos viron portantan kruĉon da akvo. Sekvu lin, kaj kie ajn li eniros, tie vi diru al la domomastro: la majstro diras, kie estas mia gastoĉambro, en kiu mi manĝos la paskon kun miaj disĉiploj. Tiam li montros al vi grandan supran salonon, jam prete aranĝitan, kaj tie pretigu por ni. La disĉiploj foriris, eniris la urbon, kaj trovis ĉion, kion Jesuo diris al ili, kaj ili pretigis la paskon. Kiam vesperigis, venis Jesuo kun la dekdu. Dum ili sidis kaj mangis, Jesuo diris: mi certigas vin, ke unu el vi perfidos min, unu kiu mangas kun mi. La disĉiploj malĝojis, kaj diris al li unu post la alia: ĉu eble mi? Sed Jesuo respondis: unu el vi dekdu, iu kiu trempas kun mi la panon en la plado. La filo de la homo baldaŭ mortos, kiel estas skribite, sed ve al tiu kiu perfidas la filon de la homo. Por li estus pli bone, se li neniam estus naskiĝinta. Dum ili manĝis, Jesuo prenis panon, dankopreĝis, dispecigis, kaj donis la panon al la disĉiploj, dirante: prenu, tio estas mia korpo. Poste li prenis la kalikon, dankopreĝis, kaj donis ĝin al ili, kaj ĉiuj trinkis el ĝi, kaj li diris: tio estas mia sango de interligo, kiu estos verŝata por multaj. Vere mi diras al vi, mi ne plu trinkos el la frukto de la vito ĝis tiu tago, kiam mi trinkos ĝin nova en la regno de Dio. Ili kantis la himnon de la festo, kaj poste iris al la olivarba monto. Tiam Jesuo diris al la disĉiploj: vi ĉiuj forlasos min. Fakte estas skribite: mi mortigos la paŝtiston, kaj la ŝafoj dispeliĝos. Tamen post mia releviĝo mi iros antaŭ vi en Galileon. Tiam Petro diris al li: eĉ se ĉiuj forlasos vin, tamen ne mi. Jesuo rebatis: male, mi diras al vi, ke ĝuste en ĉi tiu nokto, antaŭ ol dufoje krios la koko, jam trifoje vi deklaros ne koni min. Sed tre insiste Petro ripetis: eĉ se mi devos morti kun vi, mi neniel vin malkonfesos. Tiel same diris ĉiuj aliaj disĉiploj. Tiam ili atingis lokon nomatan Getsemani. Jesuo diris al siaj disĉiploj: sidu ĉi tie, dum mi preĝos. Poste li prenis kun si Petron, Jakobon kaj Johanon, kaj komencis timtremi kaj angori. Tiam li diris al siaj disĉiploj: ĝis morte malĝoja estas mia animo, restu ĉi tie kaj viglu. Irinte iom antaŭen, li sterniĝis ĝis la tero, kaj preĝis, ke se estas eble, tiu horo pasu for de li. Kaj li diris: Abba, Patro, ĉion vi povas, forportu de mi ĉi tiun suferkalikon. Tamen estu ne tio, kion mi volas, sed kion volas vi. Poste li revenis, kaj trovinte la disĉiplojn dormantaj, li diris al Petro: Simon, kial vi dormas? Ĉu vi ne kapablis vigli eĉ unu horon? Viglu kaj preĝu, por ke vi ne eniru en tenton. La spirito ja estas preta, sed granda estas la malforteco.
denove li foriris kaj pregis ripetante la samajn vortojn. Poste li revenis al siaj disciploj kaj trovis ilin dormantaj. Iliaj okuloj pezigis kaj ili ne sciis kion respondi al li. Kiam li revenis al ili la trian fojon, li diris: "Kiel, ĉu vi ankoraŭ dormas kaj ripozas? Jam la atendo finigis, venis la horo. Jen la filo de la homo perfidate ekfalas en la manojn de siaj malamikoj. Leviĝu do, ni iru. Jam mia perfidanto alproksimiĝas." Kaj tuj, dum li ankoraŭ parolis, venis Judas, unu el la dekdu disciploj, kaj kun li homa maso, kun glavoj kaj bastonoj, sendita de la ĉefpastroj, leĝinstruistoj kaj altranguloj. Lia perfidanto jam antaŭe aranĝis kun ili signon dirante: "Kiun mi kisos, tiu estas, kaptu kaj forkonduku lin sekure." Kaj Judas, alpaŝinte, tuj salutis Jesuon dirante: "Maestro," kaj kisis lin. Tiam ili kaptis kaj arestis Jesuon. Sed unu el tiuj, kiuj staris apude, eltiris glavon, frapis la sklavon de la ĉefpastro kaj detranĉis al li la orelon. Jesuo diris al ili: "Vi venis kvazaŭ kontraŭ rabisto, kun glavoj kaj bastonoj por kapti min. Ĉiutage mi estis inter vi en la templo, mi instruadis, kaj vi ne arestis min. Sed ĉi tio okazas, por ke plenumiĝu la vorto de la skriboj." Tiam la disciploj forlasis lin, kaj ĉiuj fuĝis. Estis tamen knabo, kiu sekvis lin, vestita per tolaĵo ĉirkaŭ la nuda korpo. La gardistoj klopodis kapti lin, sed, lasinte la tolaĵon, li fuĝis. Oni forkondukis Jesuon al la domo de la ĉefpastro, kaj tie kunvenis ĉefpastroj, altranguloj kaj leĝinstruistoj. Petro de malproksime sekvis Jesuon. Li eniris ankaŭ en la korton kaj sidis kun la subuloj, kiuj sin varmigis apud la fajro. Dume la ĉefpastroj kaj la tuta tribunalo serĉis ateston kontraŭ Jesuo por lin mortigi, sed ne trovis. Ĉar multaj false atestis kontraŭ Jesuo, sed iliaj atestoj ne kongruis. Fine leviĝis iuj kun alia falsa atesto. Ili diris: "Ni aŭdis lin diri: mi detruos ĉi tiun sanktejon manfaritan, kaj en tri tagoj mi konstruos alian nemanfaritan." Sed eĉ pri tio iliaj atestoj ne akordiĝis. Tiam la ĉefpastro stariĝis en la mezo kaj demandis Jesuon: "Kial vi nenion respondas? Kion signifas ĉi tiuj akuzoj kontraŭ vi?" Sed Jesuo silentis kaj respondis nenion. La ĉefpastro demandis lin denove: "Ĉu vi estas la Mesio, la benata filo de Dio?" Jesuo respondis: "Jes, estas mi. Kaj vi vidos la filon de la homo flanke de Dio la ĉiopova. Li venos kun la nuboj de la ĉielo." Tiam la ĉefpastro, skandaliĝinte, disŝiris siajn vestojn kaj diris: "Ni ne plu bezonas atestantojn. Vi mem aŭdis liajn blasfemojn. Kion vi opinias?" Kaj ili ĉiuj juĝis lin kondamninda al morto. Iuj el la ĉeestantoj komencis kraĉi sur lin. Ili ĉirkaŭkovris lian vizaĝon kaj, pugnofrapante lin, diris al li: "Profetu, kiu batis vin?" Ankaŭ la gardistoj vangofrapis lin. Petro estis ankoraŭ malsupre en la korto por varmiĝi.
sed venis unu el la servantinoi de la ĉefpastro kaj vidis lin. Ŝi rigardis lin kaj diris: "Ankaŭ vi estis kun tiu Nazaretano, kun Jesuo." Sed li neis kaj diris: "Mi ne scias kion vi diras, nek komprenas vin." Poste li eliris el la korto al la enirejo. Dume koko kriis. Tiu servantino rigardis lin denove, kaj komencis diri al la apudstarantoj: "Ankaŭ tiu estas unu el ili." Sed Petro ankoraŭ foje neis. Kaj post iom da tempo kelkaj el la ĉeestantoj denove diris al Petro: "Certe vi estas unu el tiuj, ĉar vi venas el Galileo." Sed Petro komencis malbeni kaj ĵuri: "Tute ne, mi ne konas tiun homon, pri kiu vi parolas." Tuj koko kriis la duan fojon. Tiu momente Petro ekmemoris tion, kion Jesuo diris al li: "Antaŭ ol dufoje krios koko, vi trifoje deklaros ne koni min." Tiam li komencis plori. Frumatene la ĉefpastroj kunvenis kun la altranguloj, la skribistoj, kun la tuta sinedrio, por decidi pri Jesuo. Fine ili ordonis ŝnurligi kaj forkonduki lin, por transdoni lin al Pilato. Pilato demandis lin: "Ĉu vi estas la reĝo de la judoj?" Jesuo respondis: "Vi tion diras." Ĉar la ĉefpastroj multe lin akuzis, Pilato denove lin demandis: "Kial vi respondas nenion? Vidu pri kiom da aferoj oni vin akuzas." Sed Jesuo nenion plu respondis, tiel ke Pilato multe miris. Ĉe la paskofesto Pilato kutimis liberigi unu el la malliberuloj, kiun la amaso petis. Estis tiam en karcero iu nomata Barabas, kiu mortigis iun dum ribelo. La homamaso suprenvenis al la palaco de la guberniestro kaj komencis peti lin pri tio, kion li kutimis fari por ili. Tiam Pilato demandis: "Ĉu vi volas, ke mi liberigu al vi Jesuon, la reĝon de la judoj?" Li parolis tiel, ĉar li sciis, ke nur pro envio la ĉefpastroj transdonis lin. Sed ĉi tiuj instigis la homamason por peti, ke li liberigu Barabason. Pilato denove demandis: "Kion do mi faru al tiu, kiun vi nomas reĝo de la judoj?" Ili ekkriis: "Krucumu lin." Pilato demandis: "Kial? Kian malbonon li faris?" Sed ili des pli kriaĉis: "Krucumu lin." Pilato ne volis malplaĉi al la amaso, pro tio li liberigis Barabason, sed Jesuon li skurĝigis kaj transdonis lin al la soldatoj, por ke li estu krucumita. La soldatoj forkondukis Jesuon en la korton de la guberniestra palaco kaj kunvokis la tutan taĉmenton. Ili vestis lin per ruĝa tuniko, plektis dornan kronon kaj surmetis ĝin sur la kapon de Jesuo. Tiam ili komencis saluti lin: "Saluton, reĝo de la judoj." Per bastono ili frapadis lian kapon, ili kraĉis sur lin kaj ekgenuis, ŝajnigante adori lin. Post ĉi tiuj insultoj ili deprenis la ruĝan veston kaj surmetis al li liajn proprajn vestojn. Poste ili elkondukis lin eksteren por krucumi lin. Survoje ili devigis iun preterpasanton venantan de la kamparo, Simonon el Kirenio, patron de Aleksandro kaj Rufo, ke li portu la krucon de Jesuo. Jesuo estis kondukita al loko nomata Golgota, tio estas loco de cranio.
tie oni volis doni al Jesuo vinon kun mirho en mixita, sed li ne akceptis ĝin. Poste ili krucumis lin kaj dividis inter si liajn vestojn, ĵetante lotojn por scii kion ĉiu el ili ricevu. Estis la naŭa horo, kiam ili krucumis lin. Sur la ŝildo, kie oni skribas la motivon de la kondamno, estis ĉi tiuj vortoj: la reĝo de la judoj. Kun Jesuo ili krucumis du rabistojn, unu dekstre kaj unu maldekstre de li. Tiel plenumiĝis, kio estis skribita: li estis alkalkulita al krimuloj. La preterpasantoj insultis lin, balancante la capon cae dirante: ha, ha, vi ciu volis detrui la templon cae reconstrui gin dum tri tagoi, savu vin mem, deiru de la cruzo. Tiel same ancau la cefpastroi mocadis cun la altranguloi dirante: aliain li savis, sin mem li ne povas savi. La Mesio, la regio de Israelo, de iru nun de la cruzo, porque ni vidu cae credu. Ancau tiui ciui estis crucumitai cun li, insultis lin. Ciam venis tagmezo, farigis mal lumo sur la tuta lando, dis la tria post tagmeza horo. Ie la tria horo, Jesuo criis per lauta vocio: Eloi, Eloi, lema sabachthani. Tio estas: mia Dio, kial vi forlasis min? Iuj el la ĉeestantoj, aŭdinte tion, diris: jen li vokas Elian. Iu kuris, plenigis spongon per vinagro, metis ĝin sur kanon kaj donis al li trinki, dirante: ni vidu, ĉu venos Elia por depreni lin. Sed Jesuo, eliginte lautan krion, ellasis la spiriton. Tiam la kurteno de la sanktejo disŝiriĝis en du pecojn, de supre ĝis malsupre. Kaj la Roma oficiro, kiu staris antaŭ li, vidante kiamaniere li ellasis la spiriton, diris: vere, ĉi tiu viro estis filo de Dio. Estis ankaŭ kelkaj virinoj, rigardantaj de malproksime, inter kiuj estis Maria Magdalena kaj Maria la patrino de Jakobo la pli juna kaj de Joses, kaj ankaŭ Salome. Ili sekvadis Jesuon jam kiam li estis en Galileo, kaj multaj aliaj virinoj, kiuj suprenvenis kun li en Jerusalemon. Kiam vesperiĝis, Jozefo el Arimateo kuraĝis iri al Pilato por peti la korpon de Jesuo. Jozefo estis grava juĝista konsilanto, kiu mem atendadis la regnon de Dio. Tiu tago estis la festa preparado, tio estas la tago antaŭ sabato. Pilato miris, ke Jesuo jam mortis. Alvokinte la oficiron, li demandis, ĉu vere Jesuo mortis, kaj laŭ la konfirmo de la oficiro li konsentis forpreni la korpon de Jesuo. Tiam Jozefo, aĉetinte tolaĵon, deprenis Jesuon de la kruco, envolvis lin en la tukon kaj metis lin en la tombon, kiu estis elhakita el ŝtono. Poste oni alrulis ŝtonegon antaŭ la enirejon de la tombo. Maria Magdalena kaj Maria la patrino de Jozefo vidis, kien oni metis la korpon de Jesuo.
La savanto de la homaro supreniris al Jerusalemo por preni sur sin la passionon kaj por iri en la gloron. Lin ni humile petegu. Sanctigu la popolon elacetitan per via sango. Gvidu niain episcopoin kaj pastroin, kiuj partoprenas en via ofico de capo kaj paŝtisto, porque ili per via asisto conducu ciuin homoin al la patro. Sanctigu la popolon elacetitan per via sango. Via angelo accompanu la voyagiantoin, porque ili evitu ciuin dangeroin de la corpo cae de la animo. Sanctigu la popolon elacetitan per via sango. Instruu nin servi al ciui, cae tiel ni estu imitantoi de vi, ciu venis por servi, cae ne por esti servita. Sanctigu la popolon elacetitan per via sango. Faru che en ciui comunumoi helpu frato al frato, porche ili farigiu pro via ceesto, quasau civito nechancelebla. Sanctigu la popolon elacetitan per via sango. Estu misericorda al ciui mortintoi, cae acceptu ilin ce la lumo de via visaggio. Sanctigu la popolon elacetitan per via sango. Ni petu la cielan patron, che li pardonu niain pecoin, cae gardu nin contrau la malbono. Patronia, quiu estas en la cielo, sanctigata estu via nomo. Venu via regno, farigiu via volo, kiel en la cielo, tiel ancau sur la tero. Nian panon ciutagan donu al ni hodiau, kai pardonu al ni niain shuldoin, kiel ancau ni pardonas al niai shuldantoi. Kai ne conducu nin en tenton, sed liberigu nin de la malbono. Liberigu nin, ni petas, signoro, de ciui malbonoi. Donu favore pacon en niai tagoi, porque helpitai de via compato, ni estu ciam liberai de la peco, cae securai contrau ciu dangero. Attendante la beatan esperon, cae la alvenon de nia savanto Jesuo Christo. Char via estas la regno, cae la potenzo, cae la gloro eterne. Cio pova eterna Dio, quiu donis kiel modelon de humileco por la homoi Jesuon Christon, nian savanton, farigintan homo kai humiligintan gis morto sur cruco, ebligu al ni, ke ni ciam memoru la instruon de lia pasiono, porque ni partoprenu en la gloro de lia resurrecto. Pritio ni petas per nia Signoro Jesuo Christo, via filo, quiu vivas cae regas cun vi en unueco cun la Sancta Spirito, Dio en ciui iarcentoi. Amen. Dio benu nin, ligardu nin de cio malbona, cae conducu nin al la vivo eterna. Amen.